Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhanta Jesus Kristus i. Amen. Shalom. Selamat pagi ma di hamu saluhutna na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Tatangihon ma pamangkulingon ni Tuhanta di hita sadari on. I ma ari Senin tanggal 19 Februari 2024, na tarsurat di Lukas 12 ayat 7, songon on ma didok: Gari obuk na di ulumuna sude do dibilangi, unang hamu tahutan, ummangat do hamu sian amporik torop. Dohot topik: Diboto Debata do saluhutna. Tung ise ma sian hita na umboto aha na naeng masa di parngoluonta? Ise ma sian hita na umboto hamaolon aha na naeng taadopi di parngoluonta? Tontu ndang adong sian hita na umboto i. Ala aha pe na masa di parngoluonta, holan Debata do na umboto dohot na manontuhon i. Ndada adong na umboto na ingkon diadopi parsahiton, parmaraan, dohot angka kegagalan di bagasan parngoluonta. Jala saluhut jolma boi do marsangkap mengusahakan na hinalomohon ni roha. Alai na boi taingot i ma Debata do na manontuhon pardalanan ni ngolunta. Gari obuk na di ulumuna sude dibilangi, didok di bagasan turpuk on. Laho patuduhon parbinotoan ni jolma na terbatas do. Alai Tuhan Debata ndang adong batasan ni huasona di portibi on. Obuk na so hea dibilangi jolma, alai diboto Debata do mamilangi i lapatanna. Debata do nampuna ngolunta on. Umbotoan do Debata mamilangi i, lapatanna Debata do nampuna ngolunta on. Umbotoan do Debata tu dirinta sian donganta na di Facebook, di Instagram, Messenger, dohot di media sosial na asing. Tung tapabotohon pe di media sosial angka persoalanta, ndang boi paluahon hita sian persoalanta. Unang-unang laos tamba persoalan, ala ndang cocok komentarna tu dirinta. Ndang mendukung hita, alai na padabuhon do. Ala ni i, tung persoalan aha pe na masa di parngoluonta, nda dumenggan tapasahat tu Debata, ala Debata do na umboto tu dirinta. Ai tung mansai arga do saluhut halak na porsea di adopan ni Debata. Di Lukas 12 ayat 7 i, i ma poda ni Tuhan Jesus tu angka siseanna, asa unang biar mida portibi on. Dibohali Tuhan Jesus do angka siseanna, asa unang tahutan mangadopi angka persoalan na naeng diadopi, alai na ingkon dipeop i ma parngoluon biar mida Jahowa. Amen. Songon i ma pamangkulingon ni Tuhanta tu hita. Tuhanta ma mandongani hita di ulaonta sadari on. Tuhan mamasumasu hita saluhutna.